Ceffyl Rhyfel gan Mae'r. Addasiad Casia William. Gair gan yr awdur. Yn yr hen ysgol, sydd bellach yn cael ei defnyddio fel neuadd y pentre o dan y cloc, yr un sydd â'i fysedd yn pwyntio at 1:10 ers cyn cof, mae yna lun bach llychlyd o geffyl. Ceffyl rydd-goch ragorol ydi o, gyda chroes wen wedi ei ffeintio ar ei dalcen a phedar hosan wen am ei garnau. Mae ryw olwg hiraethus arno, a'i glistiau wedi codi a'i ben ar un ochr, fel petai o newydd sylwi ein bod ni'n edrych arno. Ni fydd y rhan fwyaf o'r bobl sy'n dod i'r neuadd, ar gyfer cyfarfodydd y plwyf, swper cyn heiaf neu nosweithiau cymdeithasol, yn craffu ar y llun dim ond yn cael rhyw gipolwg arno wrth basio. Iddyn nhw, dim ond hen beintiad olew o geffyl anhysbys, wedi ei beintio'n ddigon celfydd gan arlunydd anhysbydd sydd yno. Mae'r llun mor gyfarwydd yno ar y wal, nes pryn bod pobl pryn yn sylwi arno bellach. Ond bydd y rai sy'n craffu arno'n gweld ysgrifan ddu ar waelod y ffram efydd. Sioni. Peintiwyd gan y Captain James Nichols, Hydref 1914. Rhyw lond dwrn o bobl y pentref, a llai fyth wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, sy'n cofio Sioni fel roedd o. A dyna pam mae hanes Sioni'n cael ei adrodd, rhag i neb anghofio amdano, a rhag i neb chwaith anghofio am y rhyfel roedd o, a phawb oedd yn ei adnabod wedi byw drwyddo a marw ynddo.